Vakabauta sa da via tiko kece beka qo na tabacakacaka e walu, e. Tabacakacaka o Nauluvatu. A tiko, tabacakacaka o Suva. A tiko, Burenitu, Navalevu, Raiwai. Na ka dua yadra vinaka, Nadera. Yadra vinaka Nadera. Raiwaqa. Vinaka Raiwaqa. Tamavua. Sa tiko kece na tabacakacaka e walu, na Muanikau sa dabe tiko qo e ra. Tou na liutaki keda tiko ena vuku ni kena qaravi na sokalou. Na soli tiko ga na gauna ki na veiqaravi vakaiwasewase ena mataka vinaka nikua, meu va kena iotioti. Housekeeping matters, na vanua ni vakacegu. Saqe mawi mai muri, tiko kina na nomuni na turaga matau, nomuni na marama, nomuni na goneyalewa. In case of emergency, ke dua na ka yaco, assembly area car park. Kerei na nomuni vakau vakamalua na gone, kakua na cici, kakua na veiciciyaki. Ni taubale vakamalua ena vuku ni mavoa, ina car park e tuba, meda lai soqoni vata kece kina. Ni bera ni ratou na qai lai veidusimaki kea na taukei ni tikotiko na vanua meda na gole yani kina. Kena ikatolu, kakua ni vakasagai na fire alarm. Keda na gone, kemuni na luvei keimami. Keimami tu ena nomuni serau na Kalou ena mataka tale edaidai, me keimami mai duavata ena vakavinavinaka vei kemuni. Keimami kerea na nomuni lumu kaukauwa me sobuti keimami ena soqoni oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. Domo ni kacikaci, Same 133, tikina e 1. Me ia na vakavinavinaka vua na Turaga ena ka tani e vuqa, dou ia na vakavinavinaka vei Jiova ni sa yalovinaka ko koya, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ni bula vinaka saka na ilesilesi ni Bose ko Viti, talatala qase e Suva. Ni bula vinaka saka na veitacini vakaitalatala ena loma ni tabacakacaka e walu, kei ira na nomuni tuirara levu. Ni bula vinaka saka na iliuliu ni wili vola Siga Tabu, o Wasewase o Suva kei na nomuni komiti. Ni bula vinaka saka na noqu icaba, qasenivuli, kei kemuni na dauniveisusu ena mataka tale edaidai. Na ituvatuva ni lotu nikua, ni cavuti oti na vosa ni yalayala, eda na tucake vata me lagati na sere na ika-340. Ni oti na sere, ena vakaitavi tiko e va na noqu itokani ena masu. Oti na masu kei na masu ni Turaga, ena lagati tiko na sere ni tacake mai na tabacakacaka Muanikau. Oti ya na dolei ni vosa ni veikidavaki ena vakaitavi kina na tabacakacaka o Burenitu. Oti ya na, oti na vosa ni veikidavaki ena dua na sere mai vei kemudou na tabacakacaka o Reiwaqa. Oti ya na wiliki tiko vei keda na noda lesoni. Oti ya qai nona gauna ni noda vulagi dokai. Na ka gauna oqo me sa kerea meda tucake ka cavuta vata na noda vosa ni yalayala ni matawilivola ni Siga Tabu. Ni bera ni laga na imatai ni sere. Vinaka, meda sa da cuva saka na masu. Turaga Jiova na Tamai keimami vakamalagi. Kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Kalou qaqa, kemuni na Kalou dina ena siga nikua. Kemuni na Alifa, na Omeka, na vakatekivu ni Kalou kei na vakaotioti ni Kalou. Kemuni na Turaga ni veituraga, na Kalou ni veikalou. Keimami vakacaucautaki kemuni, keimami qaravi kemuni, keimami dokai kemuni, keimami laveta na yacamuni, na yaca sa dina, na yaca sa mana, na yaca sa lako mai vei kemuni, na yaca sa bula. Keimami solia tale vei kemuni na cecere, na dokai, me nomuni tiko ga na Kalou, na sega na yaca tani, na yaca duadua ga Luvemuni Jisu kei na iVakabula dina duadua ga. Keimami vakavinavinaka na nomuni loloma levu vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakayadrati keimami tale e dua na mataka vou me keimami qaravi kemuni kina. Vinaka vakalevu na sau ni masu, vinaka vakalevu na dui vuvale era dabe ena nomuni vale ena mataka oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na noqu itokani ni wiliwali Siga Tabu. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua kei na kila ka ka ni vota me neimami ena mataka vinaka oqo. Tamai keimami vakalagi, vinaka vakalevu na nomuni loloma levu, na loloma levu ko ni a matanataka ena nomuni a bulia na Luvemuni duabau ga ko Jisu Karisito me mate ena vukumuni. Ia ni vosoti keimami, neimami Kalou. E vuqa na gauna keimami vakasabusabutaka tu ga kina na nomuni loloma levu. Sa rawai na neimami bula ena ka e raica na mata i keimami kei na ka e rogoca na daliga i keimami. Sa vakavuna na neimami yalo ca, neimami vakanananu ca, keimami vosataka na ka ca, na neimami tatara vakaveitalia, keimami sa lako sese ka cala e matamuni. Ni vosoti keimami kina na neimami Kalou. Keimami sa kerea kina na dra ni Luvemuni ko Jisu me sa bokoca laivi na neimami ivalavala ca, me keimami savasava me vaka ni ko ni sa Kalou savasava na neimami Kalou. Tukuna na nomuni vosa ena Filipai na kena wase 4 tikina e 6. Dou kakua sara ni lomaocaoca, ia na ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou na nomudou kerekere ena masu kei na daucekeceke kei na vakavinavinaka. Keimami sa vakatakila yani na neimami lomaocaoca ena masu kei na cikecike. Keimami kerea mo ni taqomaka na matanitu kei na vanua. Sa bula na lotu ena neimami vanua. Keimami kerea na nomuni veimaroroi kei na neimami bula. Ni talevi ira na neimami itokani era gadreva kemuni ena gauna vinaka oqo. Keimami kerea mo ni sikovi ira era tauvimate tiko. Eso era sotava tu na bolebole ni bula. Kei ira na neimami caba era via kana se via gunu tu e tolo ni gaunisala. Ni yalololoma na neimami Kalou, ni qai vukei keimami na wilivola ni Siga Tabu me keimami dau vakarorogo ka talairawarawa ki na nomuni vunau. Keimami sa qai masu ena sega na yaca tani, na yaca i Jisu, o koya sa dau vakatavulici ira na nona tisaipeli me ra masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, vakarakirakitaki na yacamuni. Na ka gauna oqo me sa rogo vei keda na vosa ni veikidavaki. Joni wase 14, tikina e 26. Ia na Dauveivakacegui, na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai ko Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau a vosataka vei kemudou. Au sa kaya. Ni sa dabe samusaka tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti, na turaga na italatala ni wasewase o Suva. Ni sa dabe samu tiko na turaga na italatala daunivakasala. Ni tiko na veitacini vakaitalatala. Ni tiko na iliuliu ni wilivola ni Sigatabu ni wasewase o Suva. Ni tiko na qasenivuli, tubutubu kei na dauniveisusu. Kei kemuni na tokai keimami mai na Junior MYF kei na MYF, ka vakabibi vei kemuni saka na noqu itokani vakamatawilivola ni Sigatabu ena wasewase o Suva. Ka rokovi ka dokai vei au meu gusudra na noqu itokani vakamatawilivola ni Sigatabu ena loma ni noqu tabacakacaka o Muanikau, meu mai kidavaki kemuni kina ena mataka edaidai. Ni sa kidavaki kece sara tiko ena yaca ni Kalou na Tamana, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ena noda soqoni mai vakalewelevu ena imatai ni noda reli na matawilivola ni Sigatabu ena loma ni wasewase o Suva ena yabaki oqo 2026. Keimami sarava na lagilagi ni Kalou ena nona veivakarautaki vei keda ena mataka edaidai. Sa tu na vakanuinui ni na marautaka na noda porokaramu ni reli ka vakabibi na vosa ni Kalou ena rogo vei keda ena mataka edaidai, me vukei keda ena noda lako curuma yani na yabaki oqo. Ni mani tiko, au mai tauca tiko e dua na vosa ni veikidavaki lekaleka, sakasaka, sa vakasaka ena kena levu. Na ka, gauna oqo me rogo vei keda na dolei ni vosa ni veikidavaki mai na tabacakacaka o Burenitu. Au saka. Taumada ragone, mataka nikua, au via cavuta na yacaqu. O yau o Jope Tasere, mai na tabacakacaka o Burenitu. Au tuirara levu toka ni tabacakacaka o Burenitu. Levu na gone qo, mataka nikua sa yaga mo raici au mo kilai au. Au tiko sobu na valenilotu e veitavi tiko na siga nikua. Tiko sobu tale ga na iliuliu ni wasewase na mataka nikua. Mai na turaga na veitacini vakaitalatala, veitacini vakatuirara levu na mataka nikua. Tiko sobu na iliuliu ni vula ni Siga Tabu, tucake ni tavi dokai. Meu na mai dolea na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka. Kidavaki tiko kina o Suva na mataka nikua. Na vakalevu na veikauwaitaki, na veimaroroi, taqomaki, na veinanumi na mataka nikua. Rawa me ra mai kidavaki tiko na isolisoli, na wili vola ni Siga Tabu, na lewe ni wasewase levu o Suva. Tou mai Burenitu, tou sa biubiu mai na 7 na kaloko. Ragone, keitou ciciva cake mai na gaunisala. Keitou lako cake tiko mai, ra veiciciyaki tiko na lori. E so na dua na tabacakacaka se bera sara tiko mai. Tabacakacaka mai na Bukelevu, tiko sara mai na ulunivanua. Na tabacakacaka o Burenitu na loma ni wasewase levu o Suva. Keitou liu mai, ratou se kele tiko yani. E dua na leqa se yacova tiko na lori. Nuitaka ni na ciqomi tiko ira na gone era muri sara tiko mai na Bukelevu. Na vakalevu na vosa ni veikidavaki, na vosa ni veivakaturagataki vaKarisito na mataka nikua. Kidavaki tiko kina na lewe ni wasewase levu o Suva. Keitou sa marau na mataka nikua. Nuitaka ni dua na soqo vinaka, dua na suka i ke, dua na suka tiko ga na loloma levu ni Kalou. Ni mani tiko sobu kina na turaga liuliu ni wasewase, da vulagi dokai na mataka nikua. Veitacini vakaitalatala, veitacini vakatuirara levu. Tiko na matasere rogorogo vinaka na mataka nikua. Rogo ni wasewase levu o Suva, tucake me dolea na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka sa mai tau oti ena mataka nikua, sega ni balavu, sa vaka na kena levu.